Haokaphok kapi kasang 10. Noahwui naongarāwui arui-azā. Hi Noahwui naongarā Shem, Ham kala Japhethwui naotunbing chi hithai. Raphongwui thili athumwui nao mayarnao kachungkha pharai. Japhethwui naotunbing Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech kala Tiras. Gomerwui naotunbing Ashkenaz, Riphath kala Togarmah. Javanwui naotunbing Elishah, Tarshish, Kittim kala Dodanim. Ngayi pheili kasombing chi athumwui eina khangayaona. Japhethwui naomayara ngarā, athum kachichāwui ngaleili kachichā shimkhurna yur sāda kachichāwui tuiyur matui. Hamwui naotunbing Cush, Egypt, Phut kala Canaan. Cushwui naotunbing Seba, Havilah, Sabta, Raamah kala Sabteca. Raamahwui naotunbing Sheba eina Dedan. Cushna Nimrodli pharai, kala ana okathuili kapanga miwui ngachaili kharena. Prohowui miktāli kapanga sā ringkathei akhana. Chieina Prohowui miktāli sā ringkathei Nimrod kathā da chānjam sāsai. Awui awunga ngalei haokaphok chi Babel, Erech kala Akkad hibing hina. Saikora hi Shinar ngaleili lei. Ngalei chiwui eina ana Assyriali vālaga Nineveh, Rehoboth Ir, Calah, kala Nineveh eina Calahwui ngachaili khalei Resen kaho kahaka keinung chi asākai. Egyptna Ludim, Anamim, Lehabim, Naphtuhim, Pathrusim, Casluhim, awui eina Philistinenaobing shoka. Kala Caphtorimwui avāvana. Canaan hina pharā khare Sidonwui avāvana, chiwui thili Hethli pharai, kala Jebusbing, Amorbing, Girgashbing, Hivbing, Arkbing, Sinbing, Arvadbing, Zemarbing, kala Hamathshina. Chiwui thili Canaanwui shimkhurbing apam kachida ngayaovai. Kala Canaannaobingwui ram Gerarwui Sidon eina thuilaga Gaza vāshung, kala Sodom shong, Gomorrah, Admah, kala Zeboiim, Lasha eina tangda vāshunga. Hi Hamwui naomayara ngarā shimkhurbing, athumwui tuibing, kala athumwui ngaleibing, kala athumwui miyurbingna. Shem, Japhethwui amei, Eberwui naongarāwui avāvala nao kachungkha pharai. Shemwui naomayara ngarā, Elam, Asshur, Arpachshad, Lud, kala Aram. Aramwui naomayara ngarā, Uz, Hul, Gedher, kala Mash. Arpachshadna Shelali pharai, kala Shelana Eberli pharai. Eberna mayarnao khani pharai. Akhawui ming Peleg hoi. Kaje awui atamli okathui hi ngayarkhai haowa. Kala achināwui aming Joktan hoi. Joktanna Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Zerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havilah, kala Jobab athumli pharai. Saikora hi Joktanwui nao sera. Athumna kapānna ram Shephar shong Mesha eina thuilaga zimiksho shongwui phungrei hupda vāshunga. Hi Shemwui naomayara ngarā shimkhurbing, athumwui tuibing, athumwui ngaleibing, kala athum miyurbingna. Hi Noahwui naomayara ngarāwui shimkhur sera, athumwui mithot kala miyur athishurda, kala hiwui eina thuida okathuili miyur ngayaovāser kajina. Haokaphok kapi kasang 11. Babelwui dolan. Chitharan okathui katonga tuiyur akhamang sai, tuikhurla machungmana. Kala zimiksho shong athumna khavā tharan Shinar ngaleili tampak akha leisāda chili asoma. Kala athum akha eina akha ngazek ngarokta hānga, "Rālu, ithum chek semlaga rikkazak khuisa. Chithāda sāda ngalungwui vang chek kala napkhavaiwui vang khei sichinna." Chiwui thili athumna hānga, "Rāsālu, ithum keinung akha sākhuisa, kala dolan shim kachuiva akhala aton kazingramli kazokta sākhuisa. Kaje ithumwui ming zatkhavai sāsa. Chi maningakha ithum okathui apam katongali chayang haora." Prohona mibingwui naomayarabingna sākahai keinung eina dolan shim chi yangkhavai tai. Kala Prohona hānga, "Yanglu, athum yur akhamanga, kala tuila akhamanga. Athumna sāki kachi chi hina haokaphokna. Athumna sāra kachi masākharar maleisāmara. Rālu, ithumna tālaga athumwui tui pungapa mihaosa. Akhana akhawui tui mashāaranu." Chithāda sāda Prohona athumli apam chiwui eina okathui apam kachida chayang ngasakhaowa. Chieina athumna keinung chi masāluithuwa. Chiwui vang eina apam chiwui aming Babel hoi. Kaje apam chili Prohona okathui katongawui tui pungapa mihaowa. Kala chiwui eina Prohona athumli okathui peida chayang ngasakhaowa. Shemwui ara azā. Hi Shemwui naotunbingna. Ana kum 100 kakashung eina Arphaxadli pharai. Hi tara phongda kum 2wui thilina. Shemna Arphaxadli pharākahaiwui thili kum 500 ringvāda shanao mayarnao khangateila pharai. Arphaxadna kum 35 kakashung eina Shelahli pharai. Arphaxadna Shelahli pharākahaiwui thili kum 403 ringvāda shanao mayarnao khangateila pharai. Shelahna kum 30 kakashung eina Eberli pharai. Shalana Eberli pharākakhuiwui thili kum 403 ringvāda mayarnao shanao khangateila pharai. Eberna kum 34 kakashung eina Pelegli pharai. Kala Eberna Pelegli kapharāwui thili kum 430 ringvāda khangatei mayarnao shanao khangateila pharai. Pelegna kum 30 kakashung eina Reuli pharai. Pelegna Reuli pharākahaiwui thili kum 209 ringvāda mayarnao shanao khangateila pharai. Reuna kum 32 kakashung eina Serugli pharai. Reuna Serugli pharākahaiwui thili kum 207 ringvāda mayarnao shanao khangateila pharai. Serugna kum 30 kakashung eina Nahorli pharai. Serugna Nahorli pharākahaiwui thili kum 200 ringvālaga mayarnao shanao khangateila pharai. Nahorna kum 29 kakashung eina Terahli pharai. Nahorna Terahli pharākahaiwui thili kum 119 ringvāda mayarnao shanao khangateila pharai. Terahna kum 70 kakashung eina Abram, Nahor kala Haranli pharai. Terahwui naotunbing. Hibing hi Terahwui naotunbingna. Terahna Abram, Nahor kala Haranli pharai. Haranna Lotli pharai. Chaldea ngaleiwui Ur kaho kha ali pharākhavai pamli avāva Terah mathiranglakha Haran thihaowa. Kala Abram eina Nahorla ngalākhui. Abram preivali Sarai, kala Nahor preivali Milcah hoi. Milcah eina Iscahli Haranna pharai. Kala Sarai naoshuma, nao maleimana. Terahna anaomayara Abram, Haranwui naomayara, awui ara Lot, kala anaomayara Abramwui preiva arihava Saraili ngasoda Chaldeawui ngalei Urwui eina Canaanli vākhavai zata. Kha athumna Haranli vākashung chitharan chili asom haowa. Terahna kum 205 kakashung eina Haranli thihaowa.